Ọbalegi. Ediọn ọmwa mose ovbi erha mwẹ. Ọbalegi. Sayi mose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi na ima wa lo. Ọbalegi na. Ọ wa fo ne uwa wa lo. Wa vbe khian na ya kpe egbe ya. Ayo, ma ẹvbo ni ba re. Uyọ ma khian ghele. A miẹn emwi ne kpe. Ke na kpe uwu egbe ya. Ayo, a ma rhie bọ ni ni ma. Egbe. Avbe egbe ya. Ma kpe o, a miẹn emwi ne kpe. Ọkpe, ọkpe, ọkpe. Iye ọkpe. Ọkpe. Ayo. Mọ kpe egbe ya mẹ gualọ. Ayo, ẹ kpe egbe akọn kpa kpe, akọn. Ọkpe. Ayo. Ọbalegi, a kpe ene wana. Na kpe egbe ya. Àwa ya kpe egbe ya fẹfẹfẹ. Sokpan ọghan oye. Iya. I gha hasa. Ẹ igho nọ. Lare ne u do ya kpẹ. Ya kpe wan mẹ. Ke oru wọ ye o, ẹ ghe rhọkpa wẹ. Iye. Rhọkpa wẹ. Ẹhẹn, ye ke ye o. Wo wa na kpẹ. Adesuwa na kpe egbe. Lare mi. O Sayi. OZ. Sayi. Ma gele emwi na ye OZ kha. Ọ ya kha. Ọzuọ nọkhua ne u ma kọn. Zẹ yọ, ọzuọ ne u ma kọn. Ya. Ya ru mi mẹ. Igha nu ẹvbo.